thiangtho sungah nangmah mai-ah kihilh dingin a teek a khang, a neu a lian hizah nong kaih khop manin nangma tungah lungdam kong ko hi. Nong piaksa ni le kha. Vanglian Topa Pasian aw, kote nong it a nong cing nong kem a, tuni na Nipi Siangtho ni hun sungah biak kikhopna hunte nong ngahsakna manah ka nuam uh hi. Nong piaksa thupha tampite om ahih manin lungdamna Topa tung kong ko uh hi. Tuate sung panin tuni tu hun laitakin ah na mai-ah kong lui uh sumte ahi zongin, seh sawm seh khatte tawh ahi zongin, deihpiaknate tawh ahi zongin, anphangte tawh ahi zongin, pakpiakna ci-a kipan a tuamtuam nangma mai-ah kong puak uhte khempeuh Topa Pasian, a hoih a pha, a siangtho, a manpha in hong sang ding na hih manin, hong sang khin Topa na hih manin na min siangtho kong phat uh hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho tawntung ta hen. Hih na mai-ah kong piak uh, kong puak uh teng khempeuh in na minthanna ding hi zaw in ah, mailamah a kicing zaw, a tangzai zaw, a citak zaw in ah, a nungta hong ki-ap, hong pia zo, na min, na ngam, na pawlpi a dingin ah a kihel zote, innkuante, mimal kimte nong suahsakna ding deih in ah, hih sumpite khempeuh na khut siangtho sungah kong ap uh ciangin, vanglian penpen Topa ka Pasian aw, ka Topa Jesu Khazih min suangin ah kong ap uh hi. Hong hehpih in, thupha hong pia in Topa ka Pasian aw. Amen. Ama min siangtho phat a, biakinn siangtho sung pan mah tawh kizom a tanu a tapate khempeuh tungah a nopna a daihna thupha a thakin hong tungsak ta hen. Lungdam hi hang. Tuni Pasian hong piaksa i biakinn siangtho sungah Pasian min phatin hih zah kikaikhop ciang, hunte thupha hong pia Pasian, i nuntakna thupha hong pia Pasian, ama hehpihna hang ei lam phawk a, Pasian tungah lungdamna i ko mah bangin ah hong kikhawm khempeuh tungah Zom pawlpi tangin lungdamna pulak nuam ing. Pasian hong piak i biakinn thak sungah a masa penpen hong kikhawm nu le pa, u le nau, i hong khak le hehpihna tawh na omna uh pan nong dinna mun Topa min tawh hong sam nuam ing. A masa penpen hong kikhawmte hong ding leute. Hong ding lai uh, hong ding lai uh. Khut bengna tawh mawng ciah ni. Lungdam mahmah ing. Lungdam mahmah ung ci pawlpi tangin pulak nuam ing. Na sepna, na bawlna uh ah na maban neihna khempeuh mi mah hi. Mundang tuamtuam panin ah hong ciat hi. Singapore pan ahi zongin, Thailand pan ahi zongin, USA pan ahi zongin, pawlpi mite pawlkhat zong i muh manin ah nakpi takin lungdam ci, lungdamna hih lai mun pan pulak nuam ing. Gam sung gam pua om pawlpi mi khempeuh zong i biak Pasian in thupha piaksak ta hen. Tuni America panin ah Nashville ZCC pan kikhawm thei Liante nupa hehpihna tawh ding kik lo, Siamah Cing Neu makaihna pawlpi pan hi. Khut bengna la khat i buak kik ni. Lungdam mah, hih lai mun khat vei a thakin kiphawksak sawn hi hang. Tua ciang Pasian hong piaksa i pangkate, i airconte, zunbuk awngbukte i zat ding vive mah hi. I zat ding Pasian thupha hi. Ahi zongin i zat khit zawh ciang i khak kik ding zong i mangngilh lo ding, tua in kiphawksak nuam ing. I pangkate, i khansuah i pangkate a hat penpen kio kipei valval a, pangka dong na sa thei hi. I man ciang i khak kik lo ciang man a kipeipei, na kipeipei suak in ah, sawtvei hong nuntakpih lo thei ahih manin ah, sawtvei i vante nuntakpih theih nadingin i zat khit zawh ciang i khak kik ding le i zat khit zawh ciang eima tavuan ahi lam i mangngilh lo dingin zong hih lai mun pan khat vei a kiphawksak nuam hi hang. Ei tektek zong hi lo kha ding hang a, i kim i pam pan paite zong hi kha ding ahih manin ah, i lawm i gual om le zong i phawksak ding a kipulak nuam hi hang. Thuhilhsakna lamah pai pang khempeuh tungah pawlpi nakpi takin kilungdam hi ci, tua lungdamna pulak nuam hi hang. Thuhilhsakna li le ngana pen i suaksak lo sawt zel a, pawlpi biakinn tawh kisai siangthosakna nasepna le Pasian hong piak i mawtaw hong letsak hawlsak ding i lunggulhna tungah Pasian nasepna neu ci om lo ci, Pasian phatna la i sak zel mah bangin ah, kei hih lai munah Pasian nasepna mapang nuam ing, kipiakhia nuam ing a ci om leh a manlang thei thei a, pawlpi zomah nungzaksak nang zong tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua zawh ciangin ah biakpiak kikhopna hunpi i zawh ciang, department kikhopna i zongin, Kawl hun kikhopna i zong maban i neih laite zong a kuamah ciat hanciam a, tha la, tha pia i kiak kim ciat nang zong Topa min tawh kiphawksak hi hang. Thungetna sungah i zaksa mah bangin ah i pawlpi Lai Siangtho Sang TCC zing ciang a kihong kik ding hi ta hi. BTh hong kah thak ding, maithak zong tampi mah kimu a, M.Div hong kah ding, maithak zong kimu a, diploma hong kah ding, maithak zong kimu hi. A diakdiak pawlpi mi sung panin ah a beisa i neih zawh nai lo diploma tukum tan 10 a kah ngei khinsate kah khin in kihong ahih manin, diploma a kah nuam tan 10 a kah ngei khin pawlpi mite om leh zing ciang pawlpi sangah hong pai a, nong ki-ap, nong dawh nading zong sang lam pan hi ta leh, pawlpi lam pan hi ta leh kiphawksak hi, hong kilamen hi ci zong tua pulak nuam ing. Tuni biakpiakna hunpi sungah eite khatthotna pia ding pawlpi kem siapipa hi a, amah teel Topa kammal simna hun sang ni. Dawng 139, tang 23na le 24na. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna a om kha hiam hong entel inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. James, Jakob a lian 1, a neu 27na. Pa Pasian in a siangtho biakna, cihtakna a ngaihsut thu in, tanggahte le meigong numeite a haksatna uh ah hoihtakin kemin, leitung siatnate tawh kisawhkha loin siangtho takin omna ahi hi. I simkhiat kammal le i za ding a thu nungta khempeuh i tankim a dingin Topa'n thupha piaksak ta hen. Kum zalom 20 sunga Khristian biakna lama thukhun siam a minthang America-te biakna makaipa Reinhold Niebuhr in ka ngaihsunsun, ka ngaihsunsun a, leitung biakna khempeuh a lompi in khen hi leng nam nih ka suah ci. A nam khatna pen bang hiam cih leh siampite bulphuh, priestly religion, siampite bulphuh biakna. Tua siampite bulphuh biakna i thuletpi in ah thoihna, propitiation, thoihna hi ci. Hi kha ding. Biakna dang hong lut ma-in ah i Asia gam tengah i biakna pen i pu pa biakna, i pu sa biakna pen dawi hi a. Hindu biaknate in ah tua pen Devi, ahih kei leh Dewa, Deva na ci in ah, ka hi ci, deihbawlte dawi hi ngel in, dawi pen dawi hoih tak a lo thei lua i ciang a, Devi, Dewa. Tua Hindu biakna i thuzawhna khempeuh Indonesia ah, nidang a Indochina a kici Asia gam sung tengah Dewa, Deva, dawi biakna na hi. Ei Kawlgam in ah Buddha bata i biak ma-in ah dawi mah i bia a, nat kukuai huk. Thailand te in ah Phi, a dangte in Dewa, Japan te in ah Kami, Korea te in ah Hans. I pupa biakna, i pupa ngeina khempeuh pen a bulpi in na kibang a, dawi biakna vive nei hi. Tua dawi biakna i thubulphuh a paipih in ah bang hiam cih leh thoihna, thoihna, thoihdamna. Ka neu lai-in ah ka pite, ka pute cidam kei leh, inn ah dam lo ahih leh siampute sam in ah a khut len in, ei tua hi ei a cihna peuh ah va thoih uh a, ak khat tawh maw, ui tawh maw, vok tawh maw, kei theih bel bawng a thoih om liang nai kei in ah. A kei bel naupang ka hih ciang hong zuisak pong mawk hi ngel hi. Tua a huan, tuanvai pa in ah a huan a khamval teng kine in ah, inn tun ciang sawlkhai kuamah pai loh nading a. Lo ahih leh, e, ci khi e, na ci khin hong bawl khi e ci leh ci kah. A thoihna, a siampu pan kai sang lo ahih ciang a, ken lemlawh tuk mai hi. Kei thu bang leh, la na sia lui liang kei hen la, ka pite ka pute hong na zeuzeu ut mai kai ve. Peuh hong dam kei zen hen la, thoih uh hen la, mui namtui i hawp leh ut kai ve. A thoih, sumtawng thoih, huan thoih, lo thoih, cik thoih, mual thoih, suang thoih a la nek tam hi. A thoih. Tua bangmah in ah i lawmte, Kachinte in zong, Kayin-te in zong, Kayin-te bang pen a siampu pen uh pasal hi lo in numei hi zen hi ko. Numei siampu. Tua mah bangin ah i kim a Thailand a, Cambodia a, Laos a, Vietnam a, hih Asia nisuahna khanglam teng i biakna paipih kibang hi. Diva, dawi. Tua bangmah in ah Israel mite zong a biakna, pupa biakna pen uh dawi, thoih, siampu, siampi bulphuh biakna hi a. Siampute in ah, siampite in ah a kul bangin gan go in, gan si takin biakna tau a, siampi laibu, siampi Lai Siangtho bulphuh uh a cian a khan khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih ciang na sim le uh cin dawi thoihna bu hi mah hi. Kei sang bang a zong hiah Sia Vial Mang in tel ding. Israel suan hi a ci pai maw kai ciang. Dawi thoihna vive hi. Siampi laibu khatna pan sagihna dong, a lian sagihna dong na sim le uh cin. Siampite koi cih ding, gan a gawh ciangin ah koi cih ding, a si koi cih tak ding, hih khial leu maw, tuak leuleu hi. Tua hi in ah i biak i Lai Siangtho sungah teeltuam Israel, Judah mite biakna in ah dawi, amau ahih leh Pasian a ci hang un ah biakna thoihna hi a. Amau ngaihsutna gel ah Pasian Zion mual tungah, biakinnpi sungah, siang pen munah, siangtho pen munah om a. Ei nisim a i ut bang gamta in ah tatkhialh, hekkhialh i neih leh thoihdam, thoihdam, thoihdam ding hi ci-in ah thoih biakna, thoihdamna na zang. Ahi hangin ah tua thoihdamna khempeuh in ah mihing tate le Pasian hong zom thei loin, kei thoih man hi ei, ka thoihdam hi ei ci-in ah i ngaihsun a. Tua in ah Pasian tawh hong kilemsak zo lo hi. I labu 129-na ah laphuak siam Sasudaw Isaac Watts in ah la na phuak a, Judah mite biakna ganhing pawlpawl ahi. Mawhmaina themkhat zong hong pia lo hi, ci. A cih lai-in ah tuuno Khazih in ah tua biakna sang phazaw, a si a manpha ahi a, mawhna phel thei ta hi. Judah mite in ah thoihna tawh Pasian lungdamsak tum hi. Ei Zomite zong thoihna tawh damna, i pusa in ah hong hek hi ding hi ci-in ah pusa thoih, sungpidawi thoih, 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 thoih. I dam hun om, i dam mel hun zong om. Thoih, i biak, i Pasian, i dawi, i pusa pen thoihdam ngai Pasian, thoihdam ngai dawi, sungpidawi zang hi. Ahi hangin ah Topa Jesu hong pai ciangin ah zingsang khat Johan ama nungzuite tawh tuli a i lam laitakin Jesu a kiangah va pai a, John lungdamna a lian 1, a neu 29. En un, Leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Leitung mawhna a puakhia, ei kithoih zawh man hi lo, hong puakkhiatsak Pasian Tuuno ci-in ah Topa Jesu na kawk hi. Pasian minthang ta hen. Ute naute, Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i nuntak khawm theihna, lunglau nawn loin, kisuang nawn loin ah, tun sin sung kisuang nawn lo. Kei nangawn a mawhpi mah thukham mai-ah ka cing ta, mawhna teng siang ta ing aw ci-in ah i sa. Ei sian zawh man le, ei thoih zawh man le, ei kibawl zawh man hi lo in ah, singlamteh tungah Calvary ah hong puakkhiatsak Tuuno, i mawhna khempeuh tua takah Pasian tungah hong thoihdam, ahih kei leh hong puakkhiatsak, i mawhna khempeuh a puak manin ah a dam hi hang ci. Thoih biakna in ah Pasian mai hong musak zo lo hi. Judah mite Topa Jesu a kinial den keina uh, ngaltal a kisi a kinawt a, a kinial den keina uh bang hiam ci. Thoih zek mah kisam hi lo. Thoih zo lehang, citakin thoih zo lehang, siampi nam Levite, Aaron suante, thoih zek mah kisam hi ve aw ci uh a. Ahi hangin ah i Lai Siangtho thakah Hebrews a lian 6 na sim le uh cin, Topa Jesu in ah eite a dingin ah siampi lian penpa la hi-in, kithoihna gan, kithoihna gan zong hi pah hi. Ama hangin ah kum simin ah kithoih kik kik kul nawn loin, Pasian tawh kilem kik kik kul nawn loin ah, tua Jesu hong thoihna tungah, Jesu hong nasep tungah i gin leh a man ta hi ci. Hebru Lai Siangtho in ah teltakin ah hong lak hi. Reinhold Niebuhr in ah biakna nam nih a genna pen bangte pawl hiam cih leh, kamsangte makaih biakna, prophetic religion. A masa pen priestly, siampite, a nihna pen kamsangte. Hih kamsangte biakna sungah ei Khristian biakna zong na kihel hi. Ahi hang kamsanna i lopthop ngaihsut khak loh ding hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tu sawng, tuma kum 4 kum 5 lai pawl a kipanin ah kamsang biakna, kamsanna, thusuak ngahna i minam sungah hong lang a, na tua ci uh leh, na tua ci kei uh leh, tua ci ding hi uh teh ci-in ah khapna le dan piakna, na zuih kei uh leh, na sep kei uh leh, nung Nipi ni, May kha 29 ni-in ah Kawlgam makaipi ဒုသမ္မတ le Chin Pyine ဝန်ကြီးချုပ် Zangkong a om i Zomite in ah pahtawina pia uh a, tua lakah siampi khat in ah, bishop khat in ah, hih banga Zomite in ah Kawlgam i uk ding pen tuma lam pek in ah thusuak ngahte in mu khin hi. Zomite in Kawlgam uk ding hi hang ci mu khin hi. Ahi zongin ci, tung baih lua zeksa ing. I uk ding ahi ta lo in ah, zan deuh mah kigen hi a, tua i uk teng tung pen tung baih lua zeksa ing ci-in aman zong lamdang sak dang gen hi. Tua bang nengneng nisim a zat tawm ding thusuak a ngah pawlkhat i om a, a Ahi hangin ah Reinhold Niebuhr in kamsang thusuak a cih pen tua bang nisim tan nading thu maimai ci ahi zongin ah gampi khat kiheizia ding, minam bup khat tawnzia ding a lakkhia Lai Siangtho bulphuh in ah, dena nisim a hong suak thusuakte man maw man lo cih zong i uk pahpah dih lo in ah Lai Siangtho tawh i taih ding hi a. Hih in Pasian hong lah tawh kituak maw, kituak lo? A kituak leh bang phattuam ngam ding hiam ci a Lai Siangtho tawh i et ding hi a. Tua ahih manin ah a nihna biakna lam in ah kamsang biakna, prophetic religion ahi. Tua kamsang biakna ah a ultunsak pen, a uatsak pen a bang hiam cih leh pholhsuahna, pholhsuahna ahi. Kamsang biakna a zuite in zong i nuntakna, i gamtatna khempeuh Pasian mai-ah pholhsuah. Dena Siapa Lai Siangtho simna Late tang 139-na, 20, 23 ah, Topa, ka lungsim hong zong inla, ka ngaihsutna hong thei in. Midik ka kisak pipi in ah ka lungsim tungah gitlona om leh tuate khempeuh hong siansuah inla, thuman lampi ah kei hong kha in, ci. Tua ahih manin ah Khristian biakna in ah pholhsuah biakna, Pasian le i kizopna, i kisuan giauguam leh hong Topa, tua bel khial kha ing ei, ka mawhna hong maisak o ci-in ah Pasian kiangah pholhsuah a, pholak a i thum ding. Tua bangmah in ah pawlpi mi maw, ahih kei leh mihing tate i veng i paam tawh maw, kitelkhialhna, khialhna i neih khak leh, aw, khial kha ing ei, hong maisak o ci-in ah kamsang bulphuh biakna in ah pholhsuahna, i sunga om hoih lote kemcing, kemcing, kemcing in ah khangsakin, ta neisakin, gahsakin, koih lo a, Pasian mai-ah i pholhsuah ding hi. Tua hi Pasian hong kalh. Pasian hong kalh thu in ah kamsangte zang a, maw no Israel mite, na biakna uh hoih ve aw. Nong painate uh zong bawngtal, tuutal, keeltal ko a nong painate uh. Ahi hangin ah na lungsim taktak uh pholhsuah a, pholak hi a, ka khialhna hi bang hi, ka lawm ka gual tungah, nangma tungah, ka innkuan sungah ka khialhna hi bang hi ei ci-a pholhsuah lo a, nong biakpiakna uh tawh na mawhna uh hencip, selcip, selcip, selcip na hih man lakhia un. Na biakna biakte uh ka deih kei hi. Bawngtal na gawhte uh zong deih lo hi. Lakhia un. Na lasakte uh zong kha thak ni thak kha thak bawl a nong biaknate uh deih lo hi. Isaiah a lian 1 sungah paikhiatpih un. Kei deih in ah a zan gawp lungsim, khial kha ing ei Pasian, khial kha ing ei lawm, khial kha ing ei guai, kei hong maisak o ci-a a zan gawp lungsim hi. Tua biakna a kalh Pasian, kamsang biakna, kamsang i cih ciangin ah a tung lai ding gen, zingthai a ding gen hi lo in ah, i sungtawng ah a om hoih lohna, forth speaking, forth telling, lahkhiatna, phokhiatna, tua Pasian ahi ci i phawkna i gen nuam ing. Tuni-in ah i Topa Jesu phawkna nekkhawm i zang ding a, kisittel in ah, maw Pasian, nang tawh ka kilawm lohna koi tengah, ka selcip, ka vuhcip sawm mawhna koi tengah en in ah pholak khia dih ni. Kamsang bulphuh biakna ah Jehovah Pasian in ah thoihdam ngai Pasian hi lo. I ut teng sem in ah, i ut teng bawl in ah, thoih kik ding Pasian, lungdamsak ding a ngai Pasian hi. I sepna munah i khialh khak leh, mi tangte hi hang a, i khialh khak leh, i khialhna mun mah khial kha ngei Pasian, amah kiangah i lawm i gual tung ahih leh i lawm i gual kiangah thum kik ding hi hang. I biak Pasian thoihdam ngai Pasian hi lo in ah, pholhsuah ngai Pasian, i ginat lohna khempeuh ama mai-ah pholhsuah Pasian, a ngai Pasian hi ci i phawk ding na ding. Jakob in ah a lian 1, a neu 27 ah, hih laitak ah bel Pasian deih biakna na dang gen pian a, ahi hang a taktak ah a gen nop pen Pasian san theih biakna in, Pasian in santaksa a a ngaihsut biakna in meigong tagahte huaina, cimawh daibangte huaina biakna hi. Khristian biakna in ah ngaihsut, gen, biakna bek hi lo hi. Khristian biakna i cihna zuihkal, sepkal, i sep takpi pah ding biakna hi a, i pawlpi sungah, i veng i pam sungah, i u i nau sungah meigong tagah cimawh genthei a om kha hiam? Tuate lopi a nipi ni a hi takah amah i phatphat leh, na biakna ka lungkim lo hi, pai un, na minam lak uah cimawh genthei meigong tagah om hi, huh un, kem un, huai un ci-a Pasian i biakpiakna hong sang lo ding hi. Tua ahih manin ah a nihna, a khatna, kamsang biakna Pasian in ah thoihdam ngai Pasian hi lo. Thu a zik pusaw, thoih lawh thu a a lungsim a kei ding Pasian hi lo hi ci. A nihna, kamsang Pasian in ah sepkal, zuihkal Pasian hi. I sepna khempeuh ah ama deihna banga i sep ding, i zuih ding kal Pasian hi ci i phawk ding na ding. Tua banga i phawk ding nangin ah tuni-in amah phawkna nekkhawm Pasian in thupha piaksak ta hen. Amen. Tua bang a sanna, nihvei suahkikna, tui kiphumna tawh a lakkhia u le naute, Koi pawlpi, koi pawlpi pan na hi uh zongin i Topa hong lui ankuang umkhawm dingin Jesu min tawh hong sam ing. Hih ankuang lui innteekpa in ah TBCY pawlpi hi lo in ah a sisan manpha tawh hong lei i Topa Jesu hi. Pasian min thang ta hen. Kong gen kei ding hiam kei? Leitunga makai minthang America te le England te kitenga piang kahbia galkap bu la hi, nainganyi minthang, nainganyi tama minthang la hi, Winston Churchill. A sangkah lai in ah pil tuak lo lo hi. Pil tuak lo in ah a diakdiak in ah tenchia ka nan zo lo in a sang pan ah drop out kihawlsak a. Ahi hangin amah lungkia lo in semto semto in a tawpna leitung tung galpi nihna makaipi, leitung buppi na muan makaipi suak hi. Tua bang a suah ciangin ah ni khat a sangkahna ngei, sang lai zui zo lo a, a kikhawlsakna sangah va pai a, a sangte nasia takin ah na muak uh a, i sang pana om khat, i sang pana suak khat tu-in ah i gam i Prime Minister, Wanyichok suak hi ci-in ah dawn uh a, thu hong gen ding in ci-in ah a kut ciang un tulmawh cin den kammal a suam ei khat na zang a, tua pen bang hiam cih leh never give up. Beidong mah len mah miau ne. Lelh thuak ngei kei un. Khatvei na zo kei leh khatvei, khatvei zo hanciam kei i sang pana khawlsak thuak a, tu-in ah gambup makai suak hi. Never give up. Let beuh ngei kei un. Lelh thuak ngei kei un. I Khristian nuntakna lungkiatna tampi tuak kha ding hi a, lelh kisa in ah khuisa in talzut in i om hun om ding hi. Lungkia ken, hong zawhpih ding Pasian hi. Gualzo Pasian ei biak. Lungkia lo in ah Pasian kiangah hih tuni-a i bawl ding nek khawng, Pasian, ka sungah hoih lo khempeuh hong phuangkhia o, hong pholak o, nang tawh kinai zaw dingin ah hong siam o ci-in ah Pasian kiangah dai takin thungen ni, thungen ni. Kong it sanggam, nungkha nekkhawm le tung kikal mawhna phual na tot khak a om hiam? Lungkiatna, thanemna mualkuang na tawn kha hiam? Na hihna bangbang tawh i Topa zuan dingin aman hong lempha nuam hi. Ka hih bangin paulap nei lo. Kei a ding na siluan sim lo. Nangmah in nong sapna thu tawh Pasian tuuno kong zuan, kong zuan. Pasian mai-a na phuankhiat, na pholak, thanemna khempeuh Pasian in nang ama thahna tawh hong dipkik ta hen. Amen. Nitak a na en khit ciangun khum unla, hehpihna a phat mah bangin hehpihna phat ni. Maw a siangtho Pasian pumpi, va pai inla, a hawm a sang mi khempeuh khut siansuah inla, pumpi dam lote a ding damna, kha thanemte a ding thahatna, kha gilkial kha lunglengte a ding thamalhna va hi ta in. Topa Jesu min suang ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Note a dingah kibalnen ka sa ahi hi. Kei nong phawk nadingun na ne un. Maw Kalvari Pasian Tuuno, guntui bangin luang inla, na tanu na tapate lungsim a hoih lo khempeuh nawtkhiatsak in. A thanem ka lungsim uh thakhauhna hisak in. Nang hong itna a thakin hong phawksak in. Topa Jesu min suang ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Na thak tawh kipawl, note mawhmai nadinga kibua ka si ahi hi. Kei nong phawk nadingun na dawn un. Kiciamna thak tawh kipawl, eite mawhmai nadinga a kibalnen i Topa sa le a kibua i Topa si phawkna a ne a dawn note khempeuh tungah ama thupha le a daihna a thakin hong tung ta hen. Cimawh gentheite huhna sumdonna hun hi ding a, pawlpi ECJ khensatna mah bangin ah tua i ngah sumpi pen Tanduai a i sanggam Su Chinte a biakinn uh kangsi in, a pastor pa kimansi in, cih nading thei lo pawlpite i huh nading hi cih phawk in ah tawi lian tek ni ci-in mah tawi sumpi dotna uh hi. CCY pawlpite bek hi lo in ah, sang pan khang pan, i minam kibangpih, i upna kibangpih, lawm i gual tampi hong kihel thei man lungdam a. Maizang ciangin ah zong kha nipi masa pen ta in, ne khawm ahih manin hong kikhoppih zel un ci thum nuam ing. Dam mel lo napi a, nipi dangte a kikhawm zo lo a, ne khawm peuhmah peuh ngei lo, Sia Vial Khai. Koi hehpihna tawh ding nang khut beng tak hi lo. Khut beng hi. Tu. Pa Pau te na, Pa Pau te na vung te. Pa Pau, au Pa Pau. Pa Pau na beng min diu. Hei, ya ta. A dang kun zo lo, ne khawm tung gai gai ve. Hanciam un, dam mai ding uh ci, mi vei nga vei kikhawm lai le ci. Topa'n thupha pia ding mah tawh ei kipia thei hi. Ei, den mai nia, pulpit tung pan gen ing e. Khristian biakna in ah, bangci ta. Siampi biakna hi lo in ah, bang biakna, kamsang biakna hi, prophetic religion hi. Siampi nasepna neng om kei hang a thupi pen phuankhiatna, pholhkhiatna. Tua hang a i nisim nuntakna personal ethic kici mimal thukhun nuntak zia i deih mah bangin social ethics, zata lungput social ethics nei hi hang e. Koici gamtat ding, ka veng ka pam tawh koici kizop ding, ka pawlpi tawh koici kizop ding, ka u ka nau tawh, ka khua ka tui tawh, ka gambup tawh. Siate nong hilh toto ding a, Roma 13 i tun takteh gam sung mite le kumpite le pawlpite koici kizop ding ci hong hilh to ding a, hong thadah loin nopci semsem a, tu-in ah i Lai Siangtho sin zong a masa phatna le biakna i nop i sakza diang ding hong ding a la Sia Thawng Kop bangte amah tawh kituak lo. A aw lungdam ahih ciang amah tawh aw aw. Tua khit teh ta ei ci dai taka Pasian thusinna nei kikhawm to. A tunna tun ken bang sem ding. Tua pen thupi pen hi ci kamsang biakna. Guai, i sia Mun Khai dam nai lo hia ci dih e. Dam nai lo maw? Thei mel lo. Na siapa na hon thei lo. Amah lo hanciam nuam lo hi pawlpi a ni. Ka zakna bang le pawlpi pian ni July kha ni 7 ni peuhmah Hallelujah chorus na set a sin ning cia diam. A tua bawl na cin a pial a diam hoih taka pawlpi paten ve a hun nga thui gen sa. Lungdam hang. I gen sa mah bangin a tua i sumpi pen Tanduai biakinn kangte, siapa kimante uh nading hi a. Ka lai kei ka lungkim lo kei tawh khat hi beh nuam ngei a cina mu le. Sumdongte sim mai a zawh ma un kipian pia lai thei a. I na hi aw a cina mu le ung. Zum ah na na puak un hong kisang zo lai ding hi. Hong san zawh kei zong kei tawh kop in ah thun ding hi hang. Hong san nading un a ci gen nuam hi. Ka sang khat lam siamah zi Doctor Ewa in ah amah New Testament Lai Siangtho thak siam, New Testament scholar khat hi a, na thu nih hong gen hi. New Testament pawlpite pen, the New Testament church is the learning community. Thu sinsinte ken thei thei nge cia om mawk lo a, sin beh sin beh vangam nunzia hi a sinsinte hiam. Le a nihna, the New Testament community is a waiting community. Lai Siangtho thak pawlpite pen a ngak, a ngak, a ngak pawlpite hi. Bang hun ciang Topa sung pai ding thei lo ngak, a yang ni khat ni dong pai ding a, hong piaksa, hong kepsak talent hong sik kik ding hi ci pawh in tawm la na ma thum lai sa ding a, siapa ni tawh ko na sa hi. siamte, ngakzia siamte i suah theih nadingin ama nuntakna mah tawh i nuntak zia ding hong hilh kawmin, a nuntakna hong pia in a hong tankhia i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho makaih kilawmtatna thupha, tuni Topa phawkna ankuang siangtho a sang note khempeuh tung ahi zongin, i pawlpi mibup tung le gamsung gampua um i mipite tungah a thakin hong tungin a tawntungin hong kipaisuak ta hen. Mipite thukik ni. Na, April kha le May kha sungah suakte om kha kha le hong ding un ci-in ah hong pulak nuam ing. April kha sung le May kha sungah suakte om le omna mun mun panin ah hong ding un. April kha le May kha sungah suakte a dingin ah a gingkhia in ah ken thu, lungdam kohna thungetna neihsak ni in ah, a dang tengin ah lungsim tek a amaute a dingin ah lungdam kohna thungetna nei khawm ni. Zani tuni tawntung kikhel ngei lo ka nuntakna kemcing kong biak uh vanglian Topa Pasian. Tuni nangmah tawh ding ni nipi siangtho in ah Topa, kote nuamtakin biakpiakna hunte hong zangsak theih man man zong Topa nangmah hehpihna phatin Topa nangmah tung lungdam hong ko ung. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nang a ding hi tawntung ta hen. Vanglian Topa Pasian, tuni in nangmah mainuai ah Topa hong ding Topa Pasian, April kha sung hi zongin May kha sungah suak, aw, pi le pu, nu le pa, sanggam u le naute khempeuh a thakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, amaute lakah ding a, khangakte khempeuh tungah zong nangmah kiang pan hong pai muvanlai bangin thanate a thakin hong piaksak ta in. Tua bek tham loin maw Topa Pasian, khangno zong om ding hi a, khangnote i nuntakna ah zong sepna bawlna ah gualzawhna thupha, nangmah maipha a ngah semsem dingin ah a thakin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tua bek tham loin ah Topa, pilna siamna sin Topa na tate zong om ding a, amaute tungah zong nangmah kiang pan hong pai pilna le siamnate a thakin hong piaksak ta in. Tuni in ah zong amaute i Topa hong piakkhiat niangtui le mote hang zong Topa nangmah tung lungdam hong ko ung. A piakkhiat khat ciat tungah zong nangmah thupha tampi tak Topa a sankiknate hong suaksak bek tham loin, a nek a dawn kote a dingin zong pumpi silh le sa tawh kilem cidamna thahatna a piaksak nek le dawnte hong suaksak ta in. Jesu Khazih min suangin lungsim kituakin lungdam ko khawmin ka nek khawm ka dawn khawm ding uh hi, kong biak uh vanglian Topa Pasian aw. Hello, hello. Tena siapa gen mah bangin ah Halleluiah lapi July kha pawlpi pian ni in ah i sak zawh nang cih hanciamna kinei a, Nipi khuavak ni nitak nai 4 pan, Ninga ni nitak nai 4 pan, Sani ni sun nai 2 pan ahih manin, pawlpi mite hih lapi a sa ngei limlimte na man hun hun un, Nipi khuavak ni nai 4 pan na man uh leh hong pai, Ninga ni nai 4 pan na man uh leh hong pai, Sani ni sun nai 2 na man uh leh hong pai in ah la lem khawm ni cih hong zasak nuam ing.